no tiene que hacer pipí por aquí. No. Sí. No. Oh, sí. Tiene un gato, y los gatos hacen pipí por aquí. Y no es peligro. ¿Es la cima de la montaña que una tiburina? Sí, Sí. sí. Encima de esta montaña. Una frambuesa, Orlando. Mira, es una maestra de frambuesa. ¿Y qué más son? Casi Son los dice- arbustos. ¿Frambuesa? Los arbustos. Cherry tree. Mira, aquí. ¡Oh! Y han puesto estas piedras para cuando está lloviendo, es el deshielo, que la gente pueda ir por el sendero. Porque esto Que esto nos hubiese venido muy bien Lava, lava. por la zona del Valle de Sobrarbe, cuando intentamos hacer rutas después de... Sería como la ruta esa catastrófica que hicieron. Madre mía. Ahora, imagina que fuera... No, eso con un machete no, eso tiene que ser con un martillo. porque con un machete ya la destreza entera. Un machete rompe el cuchillo, rompe el machete. Con la ¿Qué? piedra, se rompe, El machete. se rompe el filo. La piedra es mejor un martillo, le pegas con un martillo. No, yo digo, eso. ¿será por aquí? Martillos grandes que pesan muchos. Y vimos en el chino. Porque ¿Cuándo? ¿Cuándo que hay lobo? Uno, dos y tres.
azul gigante. Mira la cascada. Pero me tendría que cambiar los zapatos. You can get in here. Mandy, you can step in the water here. A lo mejor es un hueso de un perro. Cuidado, cuidado. ¿Qué va a pasar ahí? Mamá. Ya, baby. Mamá. Papá quiere pasar por aquí. No vamos a meter juntos en el jacuzzi otra vez. No te mojes los pantalones, súbetelo. Súbete los pantalones. Roll them up. You roll them up. Después de esta ruta, voy a tener los pies congelados y me voy a meter directamente al jacuzzi.